Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq yaerbof-eu lafkhoer maqanr-eu zanrsanrkhof-anr yanr-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Gawrlawrsaer deuvma 2 deuvzaq 20 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf Kali naeq-aer shir-awr, mirtsaq-euq zanrsanrkhof heudeuq-anr nae ghawq-ir dzeur-euq ngeur nar-aq, aqjeq mirnae mirtsaq-anr taf-eu lof-aer pardaef-eu le? Nawmaf zanrtaq khoftaq heudeuq-eu uqmov jawrluf-eu le siqlaq? Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nymq-mr sarkaq Kalizaq ghawqmya ghaq aqyawfmaf maqdaef pov maqdaef par ngae nae, aqyawfmaf zanrtaq khoftaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu jeq, lawrnaeq saernaeq-eu jeq, hawr-eu zanrsanrkhof ghawqmya jeq-anr puq haw mawr haw-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaq ghawqmya ghaq Miqyaer-euq yaerdawq marjawv ni maqbi maeq-euq mirnae, aqyawfmaf nae mawr haw-euq jeq khoer, iqnan aqyawfmaf Kalizaq-eu lafkhoer yawdaef daef-eu gar keuqluf-eu mae. Teubaqda mirnae, aqdui Kalizaq ghawqmya ghaq zanrsanrkhof-anr nyaeftaeq taq-awr nae mrmr-aer jawrluf-eu gar aqdui mawrluf-eu ma. Aqyawfmaf mawrlar-eu myawqganq-anr nuijan anr-eu mae. Yafcir, paerdzae, paerkhanq, lanrdan, hawr-eu yawqjeq yawq, aqyawfmaf khoerdeuq pawnae saflar paw-euq baoq-anr sharpov luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq dzeur-ir nar-aq, tiqghaq nav maeq-eu saqlaq pyeuf-ir-euq mae. Khoernar-aq, zanrsanrkhof khoer uqduq tanqnymr-anr yur-anr laf-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-anr nuijan-euq gharduq myawqganq khoerjeq heujeq yajav laer maeq-eu mae. Aqyawfmaf heulof-aer aer-eu mae. Nawr heujeq yajav-a de, heujeq yadawr-a de, ircuf heu nae yajuif-a de laer maeq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq yaerbof khoerlof-aer maqaer taq-aq, Kalizaq-aq mawrlar-eu myawqganq-eu garkawv maqngeur-a. Aerkhawf, Yeqsur Kali pawnae daefluf-eu Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq pyeufmae. Heujeq khawf ngeurmae. Car-awr nae jaceuq paw khawf yur-anr laf-euq mae. Garnyae nyae-eu tiqjeq nav-aq, dzeurlaf ngae naef-anr nyaenaeq haw-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf uqduq tanqnymr-euq lafkhoer yur-anr laf-awr nae nyaelar-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymq-mr aqdir Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq, Miqyaer-euq yaerdawq pawnae yawqjeq navluf par-ir luf-eu mae. Saflar paw aqdir jaceuq-eu jeq-aq, nuima-anr zawlar zawlar-aer car car-aer jaceuq-eu taef maqngeur-a. Aerkhawf, yawshawr saflar pawnae lawrnaeq-eu jeq pyeufmae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir Miqyaer-anr car-awr nae jaceuq-eu jeq-aq, mirtsaq khoertav mawrlar-eu myawqganq paw-euq garkawv maqngeur-a. Aerkhawf, yawshawr saflar nae sheuqghae-awr, nawq-eu nuima lafkhoer nae yoerdov lef-eu jeq pyeufmae. Nawr Miqyaer naeq-aer tsovcaf lar-euq mae. Shawr-eu yafcir hawr-eu mawrlar-eu myawqganq zmq-eu maqloq-a. Yawshawr saflar pawnae Miqyaer nawq-eu lafkhoer jawr-eu mae. Teumirnae, yaerdawq lafkhoer jawr-awq. Yaerdawq-anr boftaq-euq lof-aer, nawq-eu jan-eu dawq, nawq-eu aqlaf bafdir-awr, nuima lafkhoer nae car car-aer jaceuq-awq. Miqyaer-euq yaerbof-anr maqtsaq-eu tsawrhaqzaq-eu zanrsanrkhof-anr nae nawq-anr taqbi sheuqghae. Khoerdeuq-anr taq hageuf. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcawq kar-eu. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-eu saflar lafkhoer nae nawq-anr jaceuq ma. Ngamaf kharngeur-eu zanrsanrkhof-eu uqmov maqjawr. Aqjeq mirnae aernar-aq, ngamaf-eu nuijan-aq Miqyaer-euq yaerdawq-eu lafkhoer jav-eu ma. Ngamaf-anr nawq-eu jawrduq bipyeuf-awr, Yawshawr Saflar naeq-aer cawq bi cawq tafnaeq laf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Nawr-aq ngamaf-anr yawtsaq yawdawr paw sheuqghae luf-eu ghaq mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, Miqyaer-euq yaerbof-eu lafkhoer maqanr-eu zanrsanrkhof-anr bae yanr-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir deuq-or, nymq sarkaq lafkhoer aqdui Kalizaq-eu daefzir lafkhoer nae zanrtaq khoftaq hawr-eu kharngeur-eu zanrsanrkhof-anr yayanr-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, dzeurlaf ngae Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-aer maqjan-euq zanrsanrkhof zanrtaq khoftaq khoer, iqnan Kalizaq ghawqmyav gar uqduq tanqnymr lafkhoer yur-anr laf-awr nae mrluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui Kalizaq-eu daefzir lafkhoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-anr nae yacaer mr haw-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawshawr saflar nawq-anr ngaq-anr bae panmaeq naeq-awr nae, aqgeu jeq Miqyaer-anr nae oe-euq nga laer, aqgeu jeq Miqyaer-euq yaerbof-anr maqtaf nga laer nawq-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.